Okay. Bakunzi ba Justice Pro, isaha 12:33 hafi n'itatu hano i Nairobi. Muravye isanamu yanje, ni isanamu idasa neza kubera yuko bwamaze kwira. Aha turi ni hega, muzee? Aha turi ni Mombasa, ku kiyaga Indien, Océan Indien. Nkuko musanzwe mubizi, benshi mwarayize, hari Océan Indien, Atlantique n'ibindi n'ibindi. Mbwa nibereye uno munsi ni kuri Océan Indien. Muravye inyuma yanje ntihaboneka neza, murabona aho ibintu ngo ni ibintu by'amazi. Iyo uri ngaho inyuma nje ni Océan Indien. Ikaba iherereye ahantu bita i Mombasa. Nkuko musanzwe mubizi rero, nashikiye i Nairobi, mugabo uno munsi naje gutembera muri Mombasa. Naje ku munsi w'ejo. Bro, urugendo rwari rumeze gute ku munsi w'ejo? Urugendo rwari rwiza, twavuye i Nairobi saa 3 z'igitondo, dushika i Mombasa mu masaha 3 z'ijoro, si hafi, yego. Kuko atari urugendo rugufi, twamaze amasaha arenga 10 turi mu modoka, si ahantu hafi. Rero ngaha twahuriye no n'umutama, ni Umurundi ava i Burundi, azi Ikirundi neza. Bro, umaze imyaka ingahe hano muri Kenya? Uracibuka Ikirundi? Bo, maze imyaka igera ku 7, kuko navuye mu Burundi 2014. Hama Ikirundi naho ko ari ururimi rwa mama, nibaza ko ndakizi, ntaracibagira. Mwavyumvise, umutipe ari hano tuhuriye muri Kenya i Mombasa arazi Ikirundi. Mbazi ibibazo bishika kuri bitanu akabitoramwo. Aho muri hose muca mukomera amashi. Nari kumuha amahera ko ndabaheza amahera, mugabo murambabarira, nta mahera nagendanye uno munsi kuko narinje mu birori bitandukanye. Gusa namubaza numve ko bibaza Ikirundi acibuka. Aho muri hose muze kuca mumuhera correction muri commentaire. Bavuze guba gwa bigata, ni kuvuga iki gamuzi? Guba gwa bigata. Guba gwa bigata nibaza ko yari nk'umwami w'i Burundi, yaba yatwaye nk'Uburundi tutaravuka, ariwe yitwa Gubi gwa bigata. Ivyo vyibaza wisunze iki? Gubi gwa bigata, iryo zina nyene rimeze nk'iry'abami. Je numva umenga nk'umuntu mwise Gubi gwa bigata yoba ari umwami. Another man food is another man's voice. Hey. Oh, he tried it. Mwabyumvise, umunsi guba gwa bigata aba ari umwami, ko ari umuntu abyinshi cyane. Inyishu duhaye nawe aho uri, iyo nyishu umva ariyo, sinzi, commentaire ushiremwo. Bavuze ngo amafyeta ntambi, ni kuvuga iki mu Kirundi, muzee? Uracacibuka neza? Ikirundi ndacibuka, mugo ngerageje, amafyeta ntambi nibaza ni nk'abasuma baje kukwiba, bakaca biba ibintu byose baba bakwibye, amafyeta ntambi. Hamabuze urukomba amazi naho? Ubwo urukomba amazi baba bakwivye byose. Aho nca ndavyibuka. Amafyeta ntambi nayo? Amafyeta ntambi ni nko kuja kurya ibintu ahantu ntuhage. Amafyeta ntambi ni nko kuja kurya ibintu ahantu ntuhage. Kurya ahantu ntuhage. Tumusengere canke Ikirundi caraheze fye, nta na kimwe acibuka, gusa nyayo bazi kurapa. Namakigarine ko wataye umutwe. Reka shahu, reka aho ubona natakaje ubwenge. Maze ikiringo c'amezi 2 natumye ko kontinere yanje mu Bushinwa, gushika n'iri zuba n'uwo natumye no kuri telefone sinkimuronka. Arine, ico si ikibazo, ubu nsigaye nkora muri Yiwu Ocean Star. Yiwushe Star naho nihuta, urashobora kuba hansimbara nkahabona? Reka tugende ico kibazo tugikemure. Ngaho nyaragasi. Yiwu Ocean Star ni ishirahamwe ryunguruza ibintu, ibivana mu Bushinwa ikabizana mu Burundi, kandi imaze igihe kirekire iriko irakora. Ifise abanywanyi batandukanye mu gisagara ca Bujumbura, Gitega, Ngozi no mu mihingo itandukanye. Uba wifuza ko tukuzanira imizigo nka appareils zitandukanye, impuzu, ivyombo, ibidandazwa vyarivyo vyose, eka ivyo wifuza vyose. Muri Yiwu Ocean Star tugutunganyiza mu kanyisase. Iyo utumye ibintu vyawe bigushikira atacononekaye kandi bidatevye. Eka no kuri ofisi imizigo mito mito ituzuye kontineri turayikuzanira. Mushobora kudusanga i Bujumbura kuri Boulevard de l'Uprona, mu nyubako ya Queen's House, étage ya mbere, ibiro vya mbere. Mushobora kutwakura kuri +86 13 56 69 60 19, canke +86 13 06 63 12 899, canke kandi kuri 62 42 55 53. Yiwu Osha Star yababereye isho ku bwanyu.